Insung Maicham, September tarik 20. A thupi: Pergamum khawte kiang ah thuvaithak. Changtel: Thupuan bung 2 chang 13 leh 14. La thil hi dan zosia leh la chênna munte, chuleh Setan chutpha umna la tiang ka hi. Ka min chu det tak in la vop zing a, Antipas hun lai ah ka palai ginum Setan chênna la lâk ua, a tha lai khan le keima le ginna chu la haisan diak puai. Himaleh, demna neukhat ka nei hi. La lak ua Balaam thuhilna mang ah Balak chu Israel chate kipalpaina ding ah milim hona sate ne ding ah, chuleh thanghuai ding ah zilsakna kha zui la um ui. Pergamum kochuam hin bawsiatna leh sukgentheina kâl ah leh Kaisar biak tei tei ding tupna kâl inle Lal Jesu kilepsan nuam kei pua a, Jesu ngei inle a pâkcha ahi kha. Zia gual tuk ah ginum chu himaleu, a lak ua Balaam zilsakna pom deu a la um ziak un a la dem tho tho ahi. Balaam hin Israelte hânsia a lo theilo ziakin, Moab numei chu Israel pawsalte luppi ding leh milim bia ding ah tilkhotu ahi. Pergamum kochuam ah hinle numei pawsal tatsualna leh thangtatna lam ah kivop thianglo um hi ding ahi. Ziaziakchun Jesu'n a dem ahi. Chuleh, Nikolaitan zilsakna pom le a la um ua, Nikolaitan chun numei leh pawsal thangtatna lam bep hilo in, Khrist ah zalenna chun gingtu chu a nop nop bawl thei dingin zalenna a pe ti in a zilsak hi. Zia gual zilsakna pom chu a la um ziak un Jesu'n a dem bawk ahi. Gingtu tamtakte'n le zalenna i nei uh hi i mang thiam sek pua a, sual bawl khawlawna'n a mang sek uh ahi. I zalen ziak ua nop dan dan a um thei ding i hi pua a, nupa'n hinkhua hi chu nupa'n kâl bep a mat ding ahi. Diklo tak ah mangtute chun Pathian doilo ah gen ua, zia gual gen pha sekte leh diklo tak ah mang sekte chu Jesu'n a dem ahi. Ei u le Jesu'n ei demlona dingin pilvang tak ah kiveng ding, i kiveng ding uh ahi.